Уй-хире тухмалли вӑхӑт ҫывхарса пырать. Республикӑри хуҫалӑхсенчен ытларахӑшӗ ӑна хатӗр ӗнтӗ. Ҫурхи ака-сухапа ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫӗр ӗҫченӗсем агроинженери конференцийӗнче те сӳтсе яваҫҫӗ. Вӑл халӗ кашни районта иртет. Манӑн ӗҫтеш Екатерина Фомина Вӑрнар тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Янгорчино хуҫалӑх ертӳҫи Геннадий Романов яваплӑ тапхӑр умӗн хӑна пухма хирӗҫлемен. Акана хатӗрленсе ҫитнӗ, ҫавна май хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ыттисене паллаштарни те вырӑнлӑ. Ҫурхи культурӑсене хуҫалӑх 370 гектар акма палӑртнӑ. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ янтӑланӑ. Паян-ыран ӑна тасатса пӗтереҫҫӗ. Вӑрлӑха Геннадий Васильевич ытларах хатӗрлесе хума сӗнет ӗҫтешӗсене. Кӗрхисем хӗлле пӗтме пултарассине шута илмелле. Ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем, минераллӑ удобренисем акана тухма пурте пур хуҫалӑхра. Ӗҫе лайӑх кӑмӑлпа пуҫламасассӑн, пурнӑҫламасассӑн вӑл кӑтартусем япӑхрах пулаҫҫӗ. Ҫавна пула ӗнтӗ пӗр мӗнле калас, кӑмӑлсем лайӑх, ҫынсем настроениллӗ темелле. Пирӗн ҫӗр ҫав тери нумаях мар. Вот хамӑр усӑ куракан ҫӗрсем пинте 173 гектар кӑҫалхи ҫул пулаҫҫӗ вӗсем. Кӗрхи культурӑсем йышӑнаҫҫӗ 245 гектар ҫинче. Паха сывӑ вӑрлӑх аксан, ӑна ҫӗнетсе пырсан, ҫӗре пулӑхлатсан пӗчӗк лаптӑкран та пысӑк тухӑҫ илме пулать. Ҫакна ял хуҫалӑх предприятисем шута илсе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал районти 200 гектар ҫине акшар, тепӗр 600 гектар ҫине фосфорит ҫӑнӑхӗ хывма палӑртнӑ. Кашни ҫулах ӗнтӗ тислӗк кӑларатпӑр, 4 000 тонна яхӑн. 25 вӑтӑр гектара гектар ҫине кӑларса ҫӗр пулӑхне пысӑклатассипе ӗҫлесе пыратпӑр. Ну, ытти ҫулсенче эпир, конечно, патшалӑх пулӑшӑвӗпе нумай известковани тунӑ, фосфорнисем тукаланӑ. Ака-суха ӗҫӗсене пӗр кӑлтӑксӑр ирттерес тесен трактор-машина та тимлӗх уйӑрмалла. Агроинженери конференцине пухӑннисене кун пирки патшалӑх техника надзорӗн инспекторӗсем асӑрхаттарчӗҫ. Халӗ вӗсем шӑпах ял хуҫалӑх машинисене тӗрӗслеме пуҫланӑ. Ҫакна тумасӑр пӗр тимӗр урхамаха та хире кӑларма юрамасть. Техника паркне ҫӗнетсе тӑнин пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Ҫӗнӗ техникӑсемпе тӑкак сахалтарах укҫа-тенкӗрен. Ну, киввисем те пур-тен, кивӗ техникӑсем музее те пӗр вӑхӑтра юсаса тӑратпӑр. Тракторсем хире тухма хатӗр. Мӗншӗн тесен эпир хӗлӗпех тракторсене юсавлӑ тытса тӑратпӑр. Ака-суха ирттерме нумайӑшӗ банкран кӗске вӑхӑтлӑха паракан кредит илет. Валентин Павлов фермер та ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса мӗн кирлине туянса хунӑ. Вӑл 5 процентлӑ ҫӑмӑллатнӑ кредит тесе тепре пире всего лишь 5% тӳлетпӗр. Вот, вӑл енчен питӗ патшалӑх питӗ пысӑк пулӑшу вӑл. И тепӗр енче пулӑшу пулать пирӗн да кӗҫех параҫҫӗ по гектарный мӗнде пӗр субсиди параҫҫӗ. Вот ҫав пулать патшалӑх енчен. Вӑрнар районӗнче ҫурхи культурӑсем 15 000 гектара яхӑн йышӑнӗҫ. Ҫӗрулми вара пӗлтӗрхинчен 79 гектар ҫурӑ сахалрах пулӗ. Лаптӑка пӗчӗклетме тивнине хуҫалӑх ертӳҫисем иккӗмӗш ҫӑкӑр хакӗ йӳнӗ пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫу паракан культурӑсене ытларах туса илме пуҫланӑ. Вӑрнар район ял хуҫалӑх предприятийӗсем, фермерсем ҫуракине йӗркеллӗ хатӗрленсе пыраҫҫӗ. Вӑрлӑх паянхи куна 94% кондицие ларнӑ. Вӑрлӑх калӑпӑшӗ ҫитет тата кӗрхи культурӑсем ултипинче 129 гектар акнӑ та кӗркунне типерех пулни пирки вӑйлӑ аталанса юлмарӗҫ. Ҫавӑнпа та упранса ҫуркунне тухаймасан эпир хуҫалӑхсем умӗнче тата ҫак кӗрхи культурӑсене акма хушса вӑрлӑхсем хатӗрлес пирки тӗллевсем лартнӑ. Ҫавӑнпа та ку ӗҫсем пыраҫҫӗ. Удобрени енчен планран эпир 108% удобрени илсе хунӑ. Икӗ-виҫӗ хуҫалӑхӑн тата фермерсен кӑна ҫуккӑ. Вӗсем те продовольственный фонд казенный предприятипе килӗшӳ тунӑ. Ҫитес кунсенче ҫак килӗшӳ тунӑ удобренине кӳрсе килмелле. Техника енчен техника 90% хатӗрленӗ. Ытларах хӑшӗсем нумайрах, хӑшӗ сахалрах. Ҫавӑнпа та эпир шанатпӑр ӗнтӗ ҫак ҫураки ӗҫӗсем кӗске вӑхӑтра лайӑх пахалӑхпа ирттерсе пӑрахса кӗркунне эпир каллех тырлӑ пулатпӑр пуль тесе. Акана вӑхӑтра та йӗркеллӗ ирттерес тесен тӗплӗ хатӗрленмеллине канашлура ҫӗр ӗҫченӗсене тепӗр хут аса илтерсе хӑварчӗҫ. Вӑрлӑх, топливо е удобрени ҫителӗклӗ кӳрсе килменнисене васкама сӗнчӗҫ. Ака уйӑхӗнчи ыйхӑ, авӑн уйӑхӗнчи хуйхӑ тени тӳрре ан тухтӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина тата Екатерина Янгалакова.